Ketika kita berjamaah di masjid, sebenarnya kita itu memperlihatkan diri kita kepada Allah bahwa, "Ya Allah, saya tidak diperbudak oleh dunia. Upoji salino, Puang, upoji linoe. Tapi dunia tidak boleh menghalangi saya beribadah kepadamu, ya Allah." Makanya orang yang selalu berjamaah di masjid itu sebenarnya dia memperlihatkan dirinya bahwa, "Ya Allah, saya tidak diperbudak oleh dunia." Makanya insya Allah dia akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, ciri orang yang dicintai oleh Allah naseng panritata adalah as-sa'yu fi maslahatin nasi wa fi qada'i hajatihi. Orang yang suka, orang yang banyak bermanfaat kepada orang-orang. Manggala bantu tau, manggala tolong tau. Bahkan dia suka memenuhi kebutuhan orang lain. Manggala pimpeng itu di kayak pangelli werre, pangelli bale we. Pokoknya dia suka sekali menolong. Suka sekali membantu. Bahkan dia suka berjalan melangkahkan kakinya untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan orang-orang miskin. Kebutuhan anak yatim, orang-orang yang tidak mampu. Galak bantu tau. Dia punya kasih sayang yang luar biasa di dalam hatinya. Engka mo baru nanti kasih, engka mo baru nanti, engka mo baru. Nah, itu ciri itu, Pak. Ya, engka tau mabbantu. Dia sangat peduli dengan orang-orang sekitar. Magala tolong tau, magala bantu tau ya. Magala balancai tau untuk memenuhi kebutuhannya. Maka itu ciri bahwa orang itu dicintai oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka ya Allah la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sininna sisella malebbikeng ki hadir. Alhamdulillah, engkana kesempatan naparengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkana pada engkaki hadir di tempat ini dalam suatu rangkaian acara takziah. Engkana salah siddi tomatoatta Haji Basri di seluruh pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya kita semua berharap dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammuare tomatoatta Haji Basri, insya Allah engkai amal ibadahna, pakkasiwianna, taro masena, engkai natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koito problema narekko engka pada kasi atassalangenna, mammuare engkai naddampengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga keluarga yang ditinggalkan ikhlas menerima ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Salawat serta salam senantiasa tercurah kepada Baginda Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin, uswatun hasanah, contoh teladan bagi kita semua. Sininna sisella malebbikeng ki hadir, keinginan seorang mukmin sejati atau cita-cita tertinggi seorang muslim mukmin yang sejati adalah dia ingin dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dia akan selalu berusaha untuk menggapai cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala semampu dia, sampai waktunya dia berpisah dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makasih tepatnya tadi Bapak-bapak sekalian, tentunya semuanya ingin dicintai oleh Allah. Sering sampaikan bahwa itulah cita-cita tertinggi seorang mukmin itu, mengalahkan cita-cita ingin menjadi penduduk surga. Cita-cita ingin masuk surga itu jauh juga termasuk cita-cita yang baik. Tapi yang lebih hebat lagi adalah cita-cita ingin dicintai oleh Allah. Makanya itu melalui pengki hadir malam ini, Macinna karampengengngi to manabi kongki hadir. Samaniyatu alamatin tadullu anna Allah yuhibbuka. Lapan, engka rua tanra-tanra. Nigi-nigi mappunnai salah siddinna, maka insya Allah dia adalah termasuk hamba yang dicintai oleh Allah. Mudah-mudahan engka yappunnai. Iko de nulle mappunnai arua muciddi. Atau perlu mappunnai maneng, alhamdulillah. Lebih hebat lagi tu Nabi. Apa delapan tanda seorang hamba dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu? Pertama, naseng panritata, dia akan zuhud di dunia ini. Ciri bahwa seorang hamba dicintai oleh Allah ketika dia sudah menjadi zuhud di dunia. Aga zuhud, Bapak-bapak sekalian, dia tidak rakus di dunia ini, dia tidak tamak di dunia ini, dia tidak diperbudak oleh dunia ini. Dia rela hidup sederhana, asalkan dia tidak mengkonsumsi makanan-makanan haram. Ada orang seperti itu. Taroni biasa-biasa kehidupan, yang penting karena to gaga haram yang, ya. Dia sangat menjaga makanannya, dia sangat menjaga hartanya dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Itu ciri itu. Apalagi kita sudah berada di zaman ini, ya. Zaman yang penuh dengan fitnah. Pernah pun Nabi tahu kadang ketemu tu siddi wettu. De naperhatikan te waramparanna. Asal mega. Ya. De naperhatikan makkeda halal moga, di haram moga. Asal mega. Kita itu sudah berada di zaman itu, Pak. Makanya ciri orang itu, asal ketika dia menjaga hartanya, menjaga dirinya dari makanan-makanan haram. Makanya itu dikasih sila makkeda mucet di pambaraka itu. Pada mega ngaseng. Tapi dia mapaccing tu Nabi. Termasuk juga orang yang zuhud di dunia, tidak diperbudak oleh dunia, yang dicintai oleh Allah, adalah mereka yang tidak membuat dunianya tania gara-gara lino, dunianya tidak menghalangi dia untuk beribadah kepada Allah. Jadi, mau maga ripana, mau maga rejjinna jamanna, coba tu sempajangi, napappisau jamanna. Dia datang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kita sering sampaikan. Dia perlihatkan dirinya kepada Allah bahwa, "Ya Allah, saya tidak diperbudak oleh dunia. Upoji sa lino, upoji sa. Tapi ya Allah, dunia tidak boleh menghalangi saya untuk beribadah kepada-Mu." Kan ciri-cirinya orang-orang yang tidak diperbudak itu adalah mereka yang selalu berjamaah di masjid. Ya, kok dia naliluki waktu ke masjid itu. Ya, mulai ini berjamaah. Itu tanda itu, Pak, bahwa Anda itu tidak diperbudak oleh dunia. Dan insya Allah kita akan menjadi dicintai oleh Allah. Apa dalilnya, Ustaz? Ya, ada seorang laki-laki datang ke Rasulullah. Karena, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbanillah." Ya Rasulullah, pagguruka siddi aga-aga, ko ujamai ro jama-jamangnge, napojika kasi Puang Allah Ta'ala. Aga wedding ujama, aga wedding upigau, baru weddingka kasi napoji Puang Allah Ta'ala. Aga napau Nabitta, "Izhad fid dunya yuhibbukallah." Iko melo ko napoji Puang Allah Ta'ala, zuhudlah kamu di dunia. Jangan biarkan dunia memperbudak kamu. Aja na gara-gara lino kita menghalalkan berbagai cara. Aja na gara-gara lino sali ibadata, sali sempajatta. Cedde'pi, cedde'pi, cedde. Engkana laba sempajangnge, massu wettunna sempajangnge, de nassempajang. Apalagi ko de memang namassempajang, nauzubillah, summa nauzubillah. Jadi selalu berjamaah di masjid, karena ketika kita berjamaah di masjid, sebenarnya kita itu memperlihatkan diri kita kepada Allah bahwa, "Ya Allah, saya tidak diperbudak oleh dunia. Upoji sa lino, Puang, upoji linoe. Tapi dunia tidak boleh menghalangi saya beribadah kepada-Mu, ya Allah." Makanya orang yang selalu berjamaah di masjid itu sebenarnya dia memperlihatkan dirinya bahwa, "Ya Allah, saya tidak diperbudak oleh dunia." Makanya insya Allah dia akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, ciri orang yang dicintai oleh Allah, naseng panritata, adalah as-sa'yu fi maslahatin nasi wa fi qada'i hajatihi. Orang yang suka, orang yang banyak bermanfaat kepada orang-orang. Manggala bantu tau, manggala tolong tau. Bahkan dia suka memenuhi kebutuhan orang lain. Ala pimpeng itu di kayak pengelli warra, pengelli bale we. Pokoknya dia suka sekali menolong. Suka sekali membantu. Bahkan dia suka berjalan melangkahkan kakinya untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan orang-orang miskin. Kebutuhan anak yatim, orang-orang yang tidak mampu. Galak bantu tau. Dia punya kasih sayang yang luar biasa di dalam hatinya. Kamu baru nanti kasih, kamu baru nanti, kamu baru. Wah, itu ciri itu, Pak. Ya, nengka tau makkua. Dia sangat peduli dengan orang-orang sekitar. Magalak tolong tau, magalak bantu tau. Magalak balancai tau untuk memenuhi kebutuhannya. Maka itu ciri bahwa orang itu dicintai oleh Allah. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Orang yang penyayang itu tanre kasih sayangna, termasuk kepada orang miskin, anak yatim, magalak bantu tau, magalak tolong, magalak panre tau, maka orang itu akan disayang oleh Allah, dicintai oleh Allah, naseng Nabitta. Maka Nabitta, "Ahabbun nas ilallahi anfa'uhum linnas." Orang yang paling dicintai oleh Allah, naseng Nabitta, adalah orang yang banyak manfaatnya kepada manusia. Magalak tolong tau, magalak bantu tau, magalak lagi susahna tau, magalak penuhi kebutuhanna tau. "Wa man masya fi hajati akhihi muslim hatta yusabbitaha laha, sabbatallahu ala kadamaihi ala sirati yaumal qiyamati." Nakkeda Nabitta, nigi-nigi magalak pajokkai ajena, naseng Nabitta, untuk tolong tauwe, untuk penuhi kebutuhanna tauwe, naseng Nabitta. Ya, harus napempeng dikasih tau cipi e, atau nabawaki warra, nah, pokoknya suka sekali menolong orang lain. Nakkeda Nabitta, nigi-nigi magalak pajokkai ajena untuk penuhi kebutuhanna silessurenna. Hatta yusabbitaha laha, sampai orang yang dibantu itu kuat, bisa melanjutkan hidupnya. Dia bisa melanjutkan hidupnya di dunia ini. Aga naseng Nabitta, sabbatallahu kadamaihi yaumal qiyamati ala sirat. Orang itu, naseng Nabitta, iko mallalengi lete matu ku jembatanna sirat. Kan lete manengi matu tekkoro, Pak. Dega tau dina lete. Iya ko lete matu tekkoro, noko lete naseng Nabitta koro jembatan sirat, sabbatallah. Allah akan kokohkan kakinya. De nawedding buang naseng Nabitta. Allah akan kokohkan kakinya sebagaimana dia kuatkan saudaranya. Magalak banti, magalak panrei, magalak penuhi kebutuhanna silessurenna tolino. Allah pun akan kokohkan, kuatkan dia, kuatkan kakinya ketika dia berjalan di atas jembatan sirat. Sengkalinga di sini tu. Maka dia jembatan sirat ahaddu minas sayf. Matarapi nabangkungi. Ya, jadi pammasena mito yang Puang Allah Ta'ala matu. Oleh tegi kuro bapak-bapak. Jadi itu, Pak, ciri itu. Ini itu matanre kasih sayang termasuk kepada orang miskin. Magalak bantu te, magalak tolong te. Itu ciri bahwa orang itu dicintai Allah. Makanya pernah kita dengarkan kisah yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Makasyifatul Qulub. Makasyifatul Qulub. Makanya kasih di laki-laki saleh namanya Abu bin Hashim yang sangat pas sampai datang ke Bani Lada. Pokoknya itu sudah puluhan tahun salat tengah malam. Onro galakna beribadah. Karena kasih di waktu bapak-bapak yang sekalian, dia bangun salat tengah malam seperti biasanya. Laoni ko bujungnge melo majjenne. Tiba-tiba koro bujungnge to manabi kong hadir engka tau liwa loppona. Maseleng. Keni iko. Kada to maloppo, saya ini adalah malaikat Allah Subhanahu. Kada Abu bin Hashim, aga itu mubawa tu? Kada saya membawa catatan nama-nama orang-orang yang dicintai oleh Allah. Nakkeda Abu bin Hashim, tabe, ita gere engka moga sekku. Maksudnya ya pas sampai tengah benni kayak pasti engka sekku kutu. Galak aja beribadah. Engka masih paressa gere, engka moga sekku. Paressa malaika e degaga senna bawa. Nakkeda Abu Hashim, paressa pi gere cicengnge, de to, maksudnya de to itu musalaita, de masa degaga sekku ne. Mappulo-pulo taung aja toro moto, sampai tengah benni. Paressa si de miti gaga. Makkeda Abu Hashim, magero ya sekku na degaga. Nah, saya ini adalah orang yang selalu bangun salat tengah malam. Makkeda malaika ini semana tauwe, sininna malaika ini semana. Makkeda iko pas dia tengah benni. Tapi siddi kekuranganmu. Kamu hanya peduli pada dirimu sendiri. Kamu tidak pernah peduli dengan orang-orang sekitar. Engka bali bolamu de nengka namanre, de nengka mbawangi aga-aga. Engka bali bolamu malasa, de nengka mucelle-celle. Kamu tidak punya kasih sayang kepada orang. Kamu tidak ada hubungan sosial. Alemu bawang memperhatikan, de nengka memperhatikan tau. Ya, terpukul Abu bin As. Jadi penting itu, teman Nabi. Peduli-peduli sih. Salah satu ciri orang yang dicintai oleh Allah ketika dia punya kasih sayang yang tinggi kepada orang, terutama kepada orang-orang miskin, orang-orang yang tidak mampu. Masa kena geng dale tapanre-panre gitu malah bikin. Iya. Itu salah satu bentuk kasih sayang. Jadi siapa yang suka menolong, suka membantu, bahkan suka memenuhi kebutuhan orang lain, itu ciri naseng panditata bahwa orang itu dicintai oleh Allah. Ya, ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Orang-orang yang penyayang itu, suka menolong orang itu, dia akan disayang dan dicintai oleh Allah. Ya Allah. Semua kita semua insya Allah dicintai oleh Allah, Bapak Ibu. Kita sangat berharap sekali itu ya. Itulah cita-cita kita semuanya itu. Termasuk saya juga. Kayak sering-sering kita juga berdoa supaya dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, teman Nabi, ciri bahwasanya orang itu dicintai oleh Allah naseng panditata adalah at-taufiqu bi amalin salih qabla mautih. Taufiqu bi amalin salih qabla mautih. Allah beri petunjuk kepada mereka, kepada dia untuk melakukan amal saleh sebelum dicabut nyawanya. Jadi sebelum dicabut nyawana, wah, ibadahnya luar biasa. Rajin lo masigie, rajin mengaji, moto massempajang benni, massempajang duha, suka bersedekah kepada orang-orang. Pokoknya banyak sekali masalah. Sebelum Allah cabut nyawanya. Walaupun dulu di masa mudanya ternyata orang yang banyak bermaksiat kepada Allah. Tapi 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, sebelum Allah cabut nyawanya, Allah beri hidayah kepadanya, akhirnya dia bertobat kepada Allah. Kemudian napakessingi ibadahna, akhirnya dia kemudian setelah itu dicabut nyawanya oleh Allah, sementara dia sering melakukan ibadah dan dia sudah bertobat dari dosa-dosanya. Itu ciri orang itu dicintai oleh Allah. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha azza wa jalla idza habba abdan ista'malahu." Maka Nabitta, iko napoji Puang Allah Ta'ala siddi ata, Allah akan menggunakannya. Napake Puang Allah Ta'ala. Napake Puang Allah Ta'ala. Makkedai sahabat, "Wa ma yasta'milu, kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah?" Aga yaseng ya Rasulullah, yako napoji Puang Allah Ta'ala siddi ata, Allah akan menggunakannya. Napake Puang Allah Ta'ala, aga yaseng ipake ko Puang Allah Ta'ala? Makkedai Nabitta, "Ayyuwaffiqallah bi amalin salih qabla mautihi hatta yaqbidahu." Iko napoji Puang Allah Ta'ala siddi ata, Allah akan berikan petunjuk sebelum dicabut nyawanya oleh Allah. Amo riolo mai maka. Pernah saya jelaskan tak saya kemarin, makanya, Fudail bin Iyad itu penggawa perampok. Bosna perampok, tapi penggawa cundek, perampok, perampok loppo. Tapi sebelum dia bertobat kepada Allah, hanya menjadi ahlu ibadah, sampai diberi gelar Abidul Haramaini, ahlu ibadah di dua tanah haram, di Makkah dan di Madinah. Padahal penggawana perampok. Makanya Nabitta, ko napoji Puang Allah Ta'ala siddi ata, Allah akan memberikan petunjuk kepadanya. Allah akan beri petunjuk kepadanya untuk memperbanyak amal soleh sebelum dicabut nyawanya oleh Allah. Iko engka tau de nengka nasuju namate, wae. Berarti Allah tidak mencintainya. Kok saleng, kok saleng. Mentangnya mapi kok saleng dicabut nyawana, wae. Tanna podo aja kasi. Jadi makanya banyak-banyak berdoa. Minta supaya diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma inna as'aluka husnul khatimah. Ipun cabut nyawaku kasi. Sementara mappigau deceng aku kasi. Atau siloku pura mappigau deceng. Bahkan de mariga millau doang, Puang, ko nadapi kasi wettukku matu, Puang. Nadapi wettukku lisu ri pammaseta, Puang. Cabut nyawa saya sementara sujud kepadamu. Wah. Boleh begitu. Maseki Puang Allah Ta'ala matangangi sujud matu tamate wae. Nacappuriki deceng tu Nabi Muhammad. Dan itulah waktu kan dia paling hebat sekali itu kemarin. Karena waktu paling dekat sekali hamba dengan hambanya, itu waktu sujud itu. Tuh, siapa itu? Ramadan Al-Buti, Bang, misalnya itu. Salah satu ulama yang luar biasa. Matengngai mappengajian, naitembak tu maladigung. Itu di Indonesia. Nah, pakai Al-Quran, Pak. Sampai itu Al-Quran itu berdarah, penuh darah Al-Quran. Sebelum dicabut nyawanya, dia sempat sadar. Sempat sadar cinampe. Nah, balik alena, kemudian dia sujud. Setelah itu dicabut nyawanya sementara sujud, Bapak-bapak. Banyak orang-orang seperti itu, Pak. Dan itu salah satu doanya begitu terus. Dia minta supaya Allah wafatkan dia dalam keadaan sujud. Kenapa dia minta diwafatkan sujud? Karena itulah waktu di mana hamba dengan Allah sangat dekat sekali. Ada di situ. Ya. Aqrabul abdi ila Allah kan. Waktu paling macawe ladde Puang Allah Ta'ala sibawa naseng Nabitta, wa huwa sajidun, ketika dia sujud, fa aksiru fiha du'a. Kan Nabitta, ko mattengngako sujud, pamegai paddoangemmu, terutama ko massempajang sunnaki. Iko massempajang parelluki, de nuwedding malampe ladde paddoangetta. Apa makkadega mani te tojo na sujud le mopi de. Doang tidak boleh, karena kita terikat dengan imam. Jadi ko massempajang sunnaki di men. Rai ko motoki massempajang tengnga benni, mau miki sijang sujud. Menangis minta kepada Allah dalam sujud, wah, mustajab sekali doa itu, misalnya. Ya. Jadi silakan misalnya. Jadi itu ciri, Pak. Ya, nengka tau, insya Allah, woi, riolo, woi, penjah penggawan itu biasa. Woi, sadar ladde, ya, pammasih mana gitu. Banyak orang kita temui itu. Yang kalian-kalian, woi, jagona jago ya biasa itu. Allah sadar. Dena dia waktu ke masigi. Rajin mengaji, berzikir, wah, itu ciri orang itu dicintai oleh Allah. Ayyuwaffiqallah bi'amalin salih qabla mautihi, naseng Nabitta. Matanrattu tau ko napoji Puang Allah Ta'ala. Allah beri hidayah untuk melakukan amalan saleh sebelum dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu. Masya Allah. Itu yang ketiga. Yang keempat, yang sekalian, ciri orang yang dicintai oleh Allah yang kita sering dengarkan ini, al-amalul khafa. Orang yang suka menyembunyikan kebaikannya. Tanrattu ko napoji te Puang Allah Ta'ala. Napoji, napoji ni subu-subu decenna. Dia tidak perlu lagi apresiasi manusia. Dia napoji sanjung-sanjung. Napoji ni subu-subu leng kanja'na. Napoji ni subu-subu pabberena, dia na, ya. Dia suka melakukan ibadah yang tidak ada yang mengetahui ibadahnya kecuali Allah. Itu ciri, Pak. Ini kata puji apa tuh? Senang sekali menyembunyikan kebaikannya. Dena napoji ladde sanjung-sanjungnya, artinya dia juga tidak terlalu butuh dari dengan apresiasi manusia. Puji nih, ya. Dia sering sedekah sembunyi-sembunyi. Itu ciri sekali tuh. Tanra ladde naseng pandita itu tuh. E, ko engka ta napoji ni subu-subu lengi decenna. Napoji ni subu-subu lengi kanja'na. Maka itu ciri bahwa hamba itu dicintai oleh Allah. Makanya, Pak, sering-sering. Biasanya kalian, saya suka sekali wasiatnya siapa itu? Luqmanul Hakim kan? Okko anakna. Makkedana, yeko meko malebbi tuo ko lino, ingerrangi dua gaga, allupaiwi dua gaga. Maka kamu akan mulia di dunia dan kamu akan mulia di akhirat. Ingerrangi dua gaga, ingerrang lengi dosamu, sibawa ingerrang lengi kanja'na tauwe, pappidecenna tauwe. Jadi aja mallupai dosata, Pak, Bu, supaya de nengka yaseng ale to kanja. Apa ditoje lasa itu, yaseng ale to kanja. Siddi lasa itu, lasa oppo itu. Ya nengka lain makkeda, "Wai, iya, ahli ibadah kaya, wai, to kanja kaya, ai." Ah, lasa to itu. Sipa'na iblis ya, punne. Inaro penting to ringerrang lengi dosa, bare de nengka yaseng ale to makanja, supaya kita itu selalu bertobat kepada Allah setiap saat, kita selalu beristighfar kepada Allah, Pak, yaseng lengi ale to ja. Ko yaseng lengi ale to kanja. Ai. Itu maksudnya. Ya. Yaseng ale to lebih mulia, lebih bersih, lebih hebat ibadata, ipandang enteng itu biasa-biasa ibadah, kadang ke situ, ke situ. Pak, nasa de na hebat ibadahna. Paham mana lah sama gitu, Pak. Jadi aja tallupai dosata supaya selengi alewe, de nengka yaseng ale to kanja. Supaya setiap saat lidah kita ini selalu beristighfar kepada Allah. Astagfirullah. Pak, setiap ingerrangi dosata, astagfirullah. Selama muka ini matu kasi ko hari raya. Iya, apa kasi dosaku? Iya, apa padahal maka-maka ka decenna tapi ingerrang lengi dosanya, akhirnya tidak pernah menganggap dirinya bersih. Setiap saat dia selalu beristighfar karena membayangkan dosa-dosanya. "Weh, selama muka, selama muka, selama muka aja. Hanya dia memperbanyak istighfar. Itulah istighfarnya itu nanti menyelamatkan dia di hari kemudian. Inaro matu istighfarna ro sinna dosa-dosana ro biasana jama tassele maneng mancaji deceng gara-gara istighfarnya itu, Bapak-bapak sana. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanah. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi mateppe' ko iya, nigi-nigi toba, mateppe' ko iya, nappa beramal saleh. Faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanah. Iyaro dosa-dosana mappura laloe, lo rubah maneng mancaji deceng. Jaji engka to sappai matu dosana ko ahera, teddengngi ro dosae ro mancaji deceng maneng ro dosae maneng. Setiap dingerrangi dosana, tiba-tiba makkeda timunna, "Astagfirullah. Weh, to ja tongangi kasi, ah, to caripa ka, to caripa." Terima siri le nasedding rena ko Puang Allah Ta'ala. Saling arena to rena mapaccing, akhirnya selalu beristighfar. Gara-gara istighfar lah itulah yang dosanya yang tadinya dosa, berubah mancaji deceng gara-gara istighfar setiap dia mengingat dosanya itu. Inaro nakkeda Luqman Hakim, aja malupai dosamu. Kemudian aja to malupai pappidecenna tauwe. Ko pura mappideceng tekko idi, nia kaleng meka walai pappidecenna ro tauwe ro makanja pana batena mappideceng ko iya. Itu ayatna Puang Allah Ta'ala, "Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha." Ya, ko nahargai ko tauwe, napakalebbi ko tauwe, ya, mappideceng to ko iko, balasi naseng Puang Allah Ta'ala, makanja pana carana te mappideceng to ko iko. Ida to ko mabbiri sellengi tauwe, harus turi lebbi-lebbi selleng dai, Pak. Berarti tabali. Ya, ko makkeda te, "Assalamualaikum," makkedaki di, "Waalaikumsalam warahmatullah." Ko makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah," makkedaki di, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ya, ko makkeda te, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," aga jawabta? "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh." Ditambahi di wa maghfiratuh. Jadi harus turi lebbi, Pak, ipagguruki ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda ko engka to mappideceng ko iko, walai pappidecenna, lebbi makanja apa na pappidecenna. Termasuk mo biri selleng ni, mo biri selleng, Pak, iya ko mo biri selleng, itu ni doang te madeceng. Jadi palebbilengngi carata jawab. Jadi ko lengkai biri selleng na te lettu wabarakatuh, tambai di, "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh." Tennapodo salama'ko, tennapodo namaseiko Puang Allah Ta'ala, tennapodo napabbarakkai Puang Allah Ta'ala tu tong linomu, tennapodo naddampengi Puang Allah Ta'ala dosamu, itu tambai wa maghfiratuh. Jadi begitu. Jadi aja talupai pappideceng to. Ini ka makkokkoe, iya mi ngerang itu kubutui. Pas pura mappideceng itu, nalupai ini. Nalupai mani kanja'na tau, ya, ya. Jadi, yang kedua, allupaiwi, ingerralengi dua agaga, ya. Allupai dua agaga. Allupaiwi kanja'mu, sibawa allupaiwi pappija'na telokko idi. Ya, allupai lengngi kanja'na pura mappiko deceng naseng Luqmanul Hakim, tapallupai aja ngerralengngi, aja ngerralengngi. Supaya de nengka yaseng aleta mega dan ibadata. Tapi allupai bari de nengka yaseng aleta makkeda mega ibadata. Tapi allupai. Kemudian allupai sija atassalangenna tu aja tingerralengngi jana tau e, Pak, ina tu turi dandalengki. Itu melo maddampeng itu, Pak, turi ngerang wae. Apa kuaka jadi biasa. 40 taung ni rokokna bali bola, de na mallupai, Pak, ngerang. Akhirnya turi dendam leng kalecce i dalam atina, de melo maddampeng bali bolana. Padahal wedding jadi persoalan biasa ni bapak-bapak misalnya. Tapi nasaba ngerralengngi jana tau e, nah, akhirnya muncul terus dendam. Turi mencari paling rotinna penuh dengan kebencian. Nah, itu jadi salah satu cara pemiki malebbi, allupai lengngi decetta ko pura ki deceng. Ya. Tapallupai sija, ai ngerralengngi. Pai ko ngerralengngi, saling matu de to kanja. Ya, sematu aleni to mega ibadata, apalagi pernah siaga ibadata. Supaya kita ingin selalu memperbanyak ibadah, narekko de nengka yaseng aleta na mega ibadata tu malebbi ko. Itulah jadi amal khafi, amal khafi. Subbi kanjata saya. Kan kalau saya baca sejarah, kita biasa dengarkan sejarah-sejarah itu, mau maju pantat. Engka Syekh Abdullah bin Mubarak, bapak-bapak misalnya, matope lalo, mapake topi, mau tang bandi lo, bagi-bagian yang gak ada tahu. Iya. Itu Abdullah bin Mubarak. Siapa itu? Zainal Abidin, ya, salah satu cucu Rasulullah. Tengah benni pi, no, bagi-bagi gandum. Natalakeng gandum tu ke yolo bolana tau. Degaga misseng bertahun-tahun, puluhan tahun. Yoro pakkampongnge rololaneng gandum yolo bolana, degaga misseng, ini je mabbere. Ini. Bertahun-tahun, Pak. Iya mana nisseng te makkeda Zainal Abidin pale mabbere le gandum, mate mani ero tau ero. Pas mate Zainal Abidin, de tona gaga to mabbere gandum, nappa sara rekam ke, weh, iyana ro pale kasi to ri maleleng, ya kan? Pas mate de tona gaga. Begitu mereka menyembunyikan kebaikannya tu malebbiku. Iya. Banyak begitu, Pak. Banyak kisah-kisah seperti itu. Bagaimana orang-orang dulu itu menyembunyikan orang-orang saleh itu. Menyembunyikan diri. Ciri orang-orang yang dicintai oleh Allah itu al-amalul khafa. Ko napoji ni subbi kanja'na, de napoji cerita lengi decenna ko tau e. Katoi tau e, to risappa je laleng pekko carana nisseng tu decenna. Iko degaga to misseng nattungkei pekko carana napamuncul iyaro. Aga carana bicarana nalari lokoro. Bari nisseng te kanja'na. Kalau bisa jangan. Aja nasininna kanja' tadi sama. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yuhibbul abda taqiyal ghaniyal khafiyah." Karena Nabi ata paling maladda napoji Puang Allah Ta'ala tu adalah hamba yang selalu bertakwa, makessingi teppe'na, yang selalu bersyukur dan suka menyembunyikan kebaikannya. Itu napoji ladda Puang Allah Ta'ala naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus yang kelima, Bapak-bapak sekalian, ciri orang yang dicintai oleh Allah adalah al-ibtila'u syada'id. Orang-orang yang sering diuji oleh Allah. Ini kita dari pallawangetta, ko engka tau nakenna les masalah. Makkeda, "To pakacilakanna iya tori. Masih salim mana tori, kali mana paccobaan tori." Icallati kapang ero, weh, tapi makkedaki je icalle. Belum tentu, Pak. Bisa saja orang itu adalah justru hamba yang dicintai oleh Allah. Ada panritata, salah siddi tu ciri-ciri orang dicintai oleh Allah itu sebenarnya tu ko dia bertubi-tubi ujiannya. Ya. Karena Puang Allah Ta'ala, Nabi ta, idza habba Allah, inna Allah azza wa jalla idza habba abdan ibtalah. Karena Nabi ta itu Puang Allah Ta'ala, ko napoji siddi ata, napoji siddi kaum, Allah kirimkan ujian kepadanya. Bertubi-tubi. Ko sabbara, sabbara keleng ro paccobana ro, dia ikhlas dengan ujiannya itu, maka Allah akan semakin cinta kepadanya. Ya. Nah, itu kata hadis makkeda, "Ma yasalul bala lil mu'min wal mu'minah min ahlihi wa waladihi wa amwalihi wa malihi hatta yalqa Allah bi ghairi khati'ah." Nah, kadang kata naseng Nabi ta to ko linoe, wah, situju-tuju ji paccobana kasi. Pura si alena icoba, anakna si icoba, pura si keluargana, waramparanna si icoba. Bertubi-tubi paccobana. Aga naseng Nabitta, natungkai Puang Allah Ta'ala cobai bertubi-tubi ujian supaya hamba itu bertemu dengan Allah di hari kemudian tanpa dosa. Meloi Puang Allah Ta'ala. Iko siruntu iro te matu ko akhira mapaccing ni gaga dosana, makanya Allah kirimkan dia dengan ujian bertubi-tubi. Saya juga pernah membaca riwayat hadis, makkeda engka tau naseng Nabitta ko linoe, iyaro amal ibadana de nagenna napake menre ko surga tertinggi yaseng surga Firdaus, de nagenna ibadana. Supaya wedding genna ibadana, wedding menre lettu ko surga Firdaus, Allah uji dia dengan bertubi. Pura si kasi alena icoba. Anakna si, lappianna siga, benena siga, pura si alena, waramparanna siga, macipi-cipi si, bermasalah ekonominna. Natungka Puang Allah Ta'ala selalu menguji, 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 menguji. Supaya magai, supaya wedding lettu ko siddi surga yang tertinggi, yaseng surga Firdaus. Apa de nagenna ibadana, bari wedding lettu koro, engka wedding langga-langgai, dengan kiri, kiri, kiri. Jadi aja ko engka tau tita, tappana tita mega sussa, mega paccobana, tau makkeda tau pakacilakana. Icalle kapang. Dosa arega pura najama, tappa, apa. Ya. Padahal biasa tu ko engka lo Makkah, tappa engka kasi tau malasa kedai icalla ladda, weh, ya, anu. Itu salah satu salahnya bentuk kasih sayang Allah. Pangka tau lo Makkah tu, Pak. De je, de engka malasa perawai, gau-gauna je ko lino de je. Napanjaha je ko lino, ko kamponna, malah tu Makkah de engka malasa-lasa. Aja tabangga. De gamana jampai ki Puang Allah Ta'ala. Ya. Pak, justru sebenarnya ko malasa itu kan Allah menggugurkan dosa-dosa kita, Pak. Ilo paccingki Puang Allah Ta'ala tu. Kajeng kasi di makkunrai malasa masemmengi na manungku-nungku. Engka apa Nabitta koro tudang? Mpallari manare ko mpallari. Karena Nabitta la tasubbul humma. Aja, ya ko mpalla-palla ko masem-masem ko naseng Nabitta aja mu manungku-nungku. Ya. Fa innal humma tushibul khataya. Pak, iya tu naseng Nabitta tu ko masem-masem ngale, meki na pallolo-lolo tu, meki na paddunu-dunu Puang Allah Ta'ala dosata tu. Kama tushibul kair min hubusil hadid. Pada to pallanro bessie, napa narella-rellangi api bessie, bare maddunu-dunu taisengenna, makkotoni tu naseng. Irella-rellangi api, bare maddunu-dunu dosata. Jadi aja, oh, malaso ini dari kita. Sama-sama cedde, weh. 65, 65 na. Masih sabang asa dia aja. Ya, selain saja, bahkan naseng Nabitta hatta syauka, hatta syaukata yusyaki. Amo doring todo tu naseng Nabitta, ya, palulu dosa manate itu. Ya, tidak ada yang sia-sia itu, tu Nabi kong hadir. Engka masalah atau beban pikiran atau malah doa nas. Itu menghapuskan dosa semua itu, teman hadir. Masino-sino nyawae, itu menghapuskan dosa. Jadi makanya sebenarnya salah satu orang yang dicintai oleh Allah, ya, salah satu ciri-cirinya adalah mereka yang biasa diuji oleh Allah itu dengan bertubi-tubi ujian. Nah, itu Nabitta maka Nabitta paccobaan. De naga pada-pada kawan Nabitta. De naga maka ko de naga paccobaan nanti icaccai. Ko mega paccobaan nanti icaccai ko Puang Allah Taala, de naga cok kawan Nabitta icaccai ko Puang Allah Taala. Nabi tampu mate memang ni ambo'na. Umuru 6 taung, nappi 2 taung sibawa indo'na, 4 taung sibawa Halimatus Sa'diyah. 2 taung mi sibawa indo'na kasi, weh, mate si indo'e. Nala si nenena, mate si nene. Iya. Anakna, Pak, saga mate madenni anakna. Ibrahim, Qasim, Abdullah, mate madenni mana? Maku mate madenni seding anak te. Benengi ko kampong mangkorang betul mate madenni mana anak kedai tu tau pekecilaka dai. Mate madenni mana mana anak. Nabitta tu, Pak. Madenni kesana. Ruqayyah, Ummul Kulsum, Zainab, yolo manengi mate na Nabitta. Fatimah, Fatimah tu bawa anak Nabitta, mita Nabitta mate. Iya, sesa yolo maneng, maka peddina kira-kira Nabitta, Pak. Yolo anakna mate na alena. Tente mana kasi. Isiddi batu anakna mita Nabitta mate, Fatimah bawa sesa yolo maneng mate na Nabitta. Anna Nabitta tu na mate benena Khadijah, istri yang sangat dicintainya, weh, ente tai mate. Begitu cobaannya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dia itu no dia ukuran ero maka dia pemega paccobaan nanti maka dicaccai de, sisa de. Justru sebaliknya, mungkin orang itu justru dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam, Bapak-bapak, ciri orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti apa? Yuhibbu rajulun salih. Ciri ketika kita itu, tanda bahwa kita itu dicintai oleh Allah, ketika kita itu mencintai orang-orang saleh, mencintai ulama, ada rasa cinta dalam hati. Amo ini tadi tappana pandita ya, wae, mari, mari, terus. Amo gua medsos ya, Pak. Ini tadi pandita menyamai sedih. Ada rasa cinta, wae, mari, kasih usiruntu itu, iya, iya. Itu kasih maaf, kasih naruh Sulawesi Selatan, ada. Pandita sedih, wae, idola sekali maksudnya. Ipuji mitu, mita. Ada rasa cinta. Orang-orang saleh. Engka to makanja orang-orang saleh, weh, mappaledda ki mappuji. Ya, ko makkoero berarti Anda mencintai seseorang itu karena Allah. Engka to mappuji, Pak. Ipuji si dia to nasaba sogi mi misalnya. Apa macinnaki kudalengi agaganna. Berarti pappujitta bukan karena Allah, gara warampara. Engka to ipoji nasaba matanre jabatanna, bare matu ko engka masalah tau dikira bantu-bantu. Ai, berarti itu karena Allah itu. Tapi ko engka to ipoji nasaba gau-gauna. Dia orang soleh. Dia seorang ulama. Hanya kita mencintainya, berarti Anda mencintai orang itu karena Allah. Nah, iyana naseng Nabitta. Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya. Nakkeda Nabitta, waji, pasti naseng Puang Allah Ta'ala. Saya mencintai orang yang mencintai saudaranya karena saya. Jadi ini dipoji si dia tau karena iya napoji, berarti saya akan mencintai hamba itu naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya kadang kasih di waktu Nabitta mattengngang Nabitta makkatobba ilalang masigi, makkatobba Jumat. Tiba-tiba engka Arab Badui, tau Arab Badui, Arab pakkampong. Arab, anu ceritana, pedalaman, ya. Matteru-teru tama ilalang masigi, sementara makkatobba Nabitta nagora. "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" "Ya Rasulullah, magapi nakama lino?" Makkatobbai Nabitta, napoloi, nagorai Nabitta. "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" "Ya Rasulullah, magapi nakama lino?" Na iyaro Nabitta, najetta mangkalinga. Maksudna makkatobba kaji mangka, makkutana ke matengnga makkatobba. Iyaro nganjukang katobba Nabitta. Gora si ro Arab Badui ro. "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" "Ya Rasulullah, magapi nakama lino?" Iyaro Nabitta nabali ni, Pak. Ko de nabali, tori gora leng. Nakkeda Nabitta, "Ma a'dadta?" Magi makkutanangi. Mega niga bokommu ga? Mega niga persiapanmu ga mangoloi esso kiama'e? Makkedai iyaro arani, "De'na mega ya Rasulullah. Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Tapi iya ya Rasulullah, maladde upoji Puang Allah Ta'ala. Maladde to upoji surona. Maladde upoji to ya Rasulullah. Nakkeda Nabitta, "Al-mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah." Nigi-nigi maladde mupoji ko linoe, ipasibawa ko tu matu ko akhirat. Itu makanya pastikan kita itu mengidolakan orang-orang saleh. Pastikan kita mengidolakan orang-orang baik, mengidolakan para ulama-ulama, mengidolakan Rasulullah, supaya Allah kumpulkan kita bersama dengan mereka. Aja na to de'na massempajang ta idolakan. Ya, gau-gau salah mi najama kita idolakan. Tamagame neraka, narende to kita neraka. Nauzubillah. Jadi nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya." Nigi-nigi poji siddia tau silessurenna, napojiwi karena iya, maka orang itu pasti saya cintai, naseng Puang Allah Ta'ala. "Wal mutajalisina fiyya." Nigi-nigi naseng Puang Allah Ta'ala ko tudang-tudangi, to riya ningerrang ko tudang-tudangi, maka saya pun akan mencintainya. "Wal mutasawirina fiyya." Nigi-nigi lo magala bersilaturahim, magala lo cellengi silessurenna, bersilaturahmi ko silessurenna karena iya, maka saya pun akan mencintainya, naseng Nabitta, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya naseng tanda ciri orang yang dicintai oleh Allah, ketika hati kita ini senang melihat orang-orang saleh. Kita cintai orang-orang saleh, kita mencintai para ulama-ulama, berharap kita dikumpulkan bersama dengan mereka nanti di hari kemudian. Nakkeda Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, "Uhibbus salihin walastu minhum." Saya sangat mencintai orang-orang saleh, walaupun saya bukan orang saleh. Naseng Imam Syafi'i, bayangkan ku panita Imam Syafi'i poi roda daerah. "Uhibbus salihin walastu minhum." Saya sangat mencintai orang saleh, tapi saya bukan orang saleh, padahal we. Aga biasa ini Imam Syafi'i. Aga naseng, "Uhibbus salihin," saya sangat mencintai orang saleh, "walastu minhum," tapi saya bukan dari mereka. Saya bukan orang saleh. "La'alli analu bihim syafa'ah." Supaya mereka orang-orang saleh itu nanti di hari kemudian bisa memberikan syafaat kepada saya nanti di hari kemudian di hadapan Allah. Karena cinta saya kepada mereka orang-orang saleh itu. Lihat. Jadi, ko mappojiki ko to mateppe'e orang-orang saleh, semoga insya Allah di hari kemudian Allah kumpulkan kita dan dia memberikan syafaat kepada kita nanti di hari kemudian. Ya. Yang ketujuh, Bapak sekalian, ciri orang yang dicintai oleh Allah ketika kita sudah senang melakukan ibadah-ibadah sunnah. Setelah kita melakukan ibadah-ibadah fardu, pura dipigau ibadah fardu e, kita senang melakukan ibadah-ibadah sunnah. Ya, magala mengaji, we, sempajang sunnah, jadi juga agak tata sempajang sunnah. Massempajang duha ni, massempajang sunnah qabliyah ba'diyah ni, massempajang tahajud ni, massempajang salat awabin, pura maghrib. Ya, kata biasa ya. Sempajang tahajud ni. Pokoknya jauh mana jadi asal sempajang sunnah. Mappuasa Senin Kamis ni. Magala toni mangaji, magala toni masikri, wes. Sunnah apa je kan najama. Ya, terus terang aja. Jadi saya di ada musala, weh, biasa ka pada engka. Cemburu ka je miti makkunrai koro, Pak, weh, purani massempajang, pengalaman si purani mangaji ka, weh. Masya Allah, luar biasa. Lagi sempajang sunnah, na jaji mana sempajang sunnah? Sempajang isra, sempajang duha, sempajang. Makkutoro sempajang tengnga benninna tu Nabi kung hadir. Jadi dia memperbanyak ibadah sunnah setelah dia melakukan ibadah fardu. Itu ciri sekali bahwa hamba itu dicintai oleh Allah. Ada dalilnya, Ustaz. Maka di Puang Allah Ta'ala, "La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah." Nakkeda Nabitta, Puang Allah Ta'ala, lalu siddi hadis qudsi, "Iyaro atakku," naseng Puang Allah Ta'ala, "de napaja reppekika, napamegai ibadah sunnana, kecuali saya akan mencintainya. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bih wa basarahu alladzi yubsiru bih." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ko upojini siddi ata, paringkalingakku natu napake maringkalinga, pakkitakku na napake makkita, limakku na napake makkatenni, ajeku na napake jokka, ye kupojini siddi ata." Jadi salah satu ciri tanda besar ko napojini Puang Allah Ta'ala, ye ko ipojini beribadah, megani ibadah-ibadah sunnata atau Nabi Muhammad. Terakhir, ciri orang yang dicintai oleh Allah, ketika dia dicintai oleh orang yang banyak. Engka tau, Pak, muteppu miasenna marennu tokki seddi, Pak. Manyameng, meni siruntu. Marannuki ko engkai, sipulung-pulung tappa engkai, we, marioki seddi, manyameng seddi pakkeneddingku sibawaki je. Kita sangat mencintai. Ada orang-orang seperti itu, Pak, dicintai oleh banyak orang. Itu ciri sekali itu, Pak. Dan yang mencintai itu adalah orang-orang soleh. Dan yang mencintai itu orang-orang yang baik yang mencintainya. Itu ciri bahwa orang itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko mega to pojiwi. Nappa iyaro to poji to kanja maneng poji. Apa kan de' je tu mungkin napoji maneng tau e kan. De' mungkin maneng poji maneng tau. Magana kanjana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amurena sendiri ceccai. Abu Lahab. Maga kanjana Nabitta, bali bolana sendiri ceccai, Abu Jahal, bapak-bapak misalnya. Jadi mega mato cecce Nabitta, tapi penjahat mana? Iya. Tapi orang-orang yang baik itu mencintai Rasulullah. Makanya naseng parentata, ketika ada orang yang banyak dicintai oleh orang-orang, nappa iyaro to poji to kanja maneng, nah itu ciri bahwa orang itu dicintai oleh Allah. Jadi, engka hadisna Nabitta, makkeda, "Innallaha azza wa jalla iza ahabba abdan da'a Jibrilu." Nakkeda Nabitta itu Puang Allah Ta'ala, narekko napojiwi siddi ata, nobbi Jibril. "Ya Jibril, inni uhibbu fulanan." Eh Jibril, maladda upoji Fulan bin Fulan. Engka atakku yawa lino maladda upoji. Fa ahibbuhu, eh Jibril, puji laloi ro atakku Jibril, puji laloi. Akhirnya Jibril pun mencintai hamba itu. Nappa naseng Nabitta napasipulung manengngi malaika'e Jibril, mappammulai malaika'na yase langi'e, malaika'e monro ko pallawangenna langi'e sibawa linoe. Dikumpulkan semua malaikat itu naseng Nabitta. Nappa mappidato Jibril alaihissalam ko yolona malaika'e. Ya ayyuhal malaika, eh sininna malaika, innallaha azza wa jalla yuhibbu fulanan. Eh malaika, engka atanna Puang Allah Ta'ala yawa linoe, okko tujunna kampongnge we, iya asenna. Maka ladda napoji Puang Allah Ta'ala. Fa ahibbuhu, maka cintailah semua, puji maneng ero tau ero. Maka serentak seluruh malaikat mencintai hamba itu naseng Nabitta. Maka Nabitta ko napojini Puang Allah Ta'ala siddi ata, sininna malaika'e mappoji maneng koro ataero, summa yuda'u lahul qabul fil ardi. Maka Allah akan jadikan orang-orang sekitarnya mencintai orang itu. Ini tu pandita-pandita teriolo, pada gurutta Kali Sidenreng, Kali Ambo Dalle, emu itappu misalnya. Ada rasa cinta bapak-bapak misalnya, karena mereka sudah dicintai oleh Allah. Jangan mau itappu misalnya, apalagi kongke irita, wae rennu pasedding idi, karena mereka semua adalah orang-orang. Jadi ciri dicintai oleh Allah itu, ketika kita dicintai oleh orang yang banyak, dan yang mencintai kita itu adalah orang-orang yang baik atau orang-orang yang saleh, teman hadir, maka itu tanda bahwa kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inilah delapan, bapak-bapak sekalian, ciri-ciri orang-orang yang dicintai oleh Allah. Ya, kongke yappunnai salah siddinna, maka insya Allah Andalah termasuk orang-orang yang dicintai oleh Allah. Semoga insya Allah kita semua menjadi hamba yang dicintai oleh Allah. Sebelum saya tutup, Bapak Ibu sekalian, tadi ada yang berikan pertanyaan. Minta supaya dijawab katanya. Istilah akkasa taung atau 1 Muharram. Karena banyak orang berselisih paham sehingga tidak mau mengadakan acara atau kegiatan pada hari 1 Muharram. Itu contohnya, contoh sekarang 1 Muharram jatuh pada hari Selasa. Sehingga selama 1 tahun tidak mau adakan kegiatan atau acara pada hari Selasa. Gimana hukumnya itu? Itu tidak boleh dalam Islam. Itu disebut dengan tatayyur, tatayyur. Tiyarah namanya. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tasubbud dahra fa inna dahra huwallah." Maka Nabitta, jangan pernah menghina-hina waktu. Aja mupolegi je naseng Nabitta, makkeda engka wettu maja, engka wettu macilaka, engka wettu sial. Nakkeda Nabitta, niga pancaji wettue, niga pancaji essoe, niga pancaji wenni. Fa inna dahra huwallah. Itu pakengkai wettue Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pakengkai essoe, Puang Allah Ta'ala pakengkai wenni. Jadi ko engka tau pole makkeda engka wettu sial, berarti dia telah menyakiti Allah. Makanya dalam hadis qudsi, hadis riwayat Muslim, makkeda Puang Allah Ta'ala sendiri paui. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yu'zini bani Adam, yasubbu dahra wa ana dahru." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Napeddiki ka ana eppona Adam, napeddiki ka." Dia menghina-hina waktu. Naselleng engka wettu macilaka, naselleng engka wettu maja, naselleng engka wettu sial, pembawa sial. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, padahal iya aja tu ciptakan itu wettu itu. Jadi, ko engka pau lengngi makkeda, termasuk makkeda nompokengngi Muharram, esso cilaka, aja mappabbotting, pasti masarai pabbottingnge, berarti dia telah menyakiti Allah. Itu tidak boleh, wasalan. Itu termasuk dosa yang sangat besar, teman. Karena menghina waktu, menghina ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja lalo ka poleng makkoro. Itu keyakinan jahiliyah, Bapak Ibu. Makanya itu sudah dibantah oleh Rasulullah. Nakkeda Nabitta, "La tiyara, la tiyara, la tiyara. Wa ma minna illa an natawakkal 'ala Allah." Nakkeda Nabitta, "Tidak ada kesialan, de' tu gaga yaseng esso macilaka, de' gaga," naseng Nabitta. De' gaga yaseng makkeda engka tau macilaka, pangka tu biasa palang tu makkeda, "Ya kongka tailala anakko buanne, itu cilaka tu, masialle, tidak boleh itu," naseng Nabitta. De' gaga yaseng bola, de' gaga yaseng wettu, de' gaga. Nakkeda Nabitta, "Tidak ada namanya kesialan. Orang mukmin itu hanya selalu bertawakal kepada Allah." Idi to makessing teppe'ta, tuli bertawakal lengngi. Lah manengka mappabutti ku nempoke muarang, ai. Makanja mani di assoi, kami hanya bersandar kepada Allah. Ayo riaseng to mateppe' ro. Ya, de' nawedding makkeda. Nabanta, pura nabanta. Nakkeda Nabitta, "Tidak ada kesialan," de' juga biasa je kesialan, de' kesialan. Itu mateppe'i naseng Nabitta, tuli sanre lekko Puang Allah Ta'ala. Engka najama napasanre kale Puang Allah Ta'ala, engka najama tuli sanre ko Puang Allah Ta'ala. Iya riaseng to mateppe' naseng Nabitta Muhammad. Dalam hadis yang lain, nakkeda Nabitta, "La adwa wala tiyara wala hammah." Nakkeda Nabitta, "Tidak ada penyakit yang menular dengan sendirinya." De' gaga jitu naseng Nabitta lasa lette-lette sendirinya. Itu lasa naseng Nabitta lette itu dengan izin Allah. De' nalette kecuali elo, ko tania elona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, wala tiyara, tidak ada namanya kesialan. De' gaga kesialan naseng Nabitta. Wala hammah. De' to gaga naseng Nabitta makkeda oni-oni manu' mi, manu'-manu' mi. Melo podakki makkeda engka to melo mate. Kenapa bisa manu'-manu' mengetahui hal-hal yang gaib? Naseng Nabitta.